uyu munsi tugiye kuyaga kuwitwa Tereza w'i Calcutta wihaye Imana muri Eklezia Katolika. Tugomba kumva amajambo azohindura ubuzima bwacu, tuyabwiwe n'abantu bakiriho canke abamaze kwitaba Imana ariko bavuze ibihambaye bishobora kutwubaka bigatuma ubuzima bwacu buhinduka, kubera yuko iyo twumva amajambo abantu bagiye bavuga, iyo twumva amajambo adasanzwe bituma dusubira kuba bashasha mu mitwe yacu, ivyiyumviro vyacu bigahinduka, ingene tubona ibintu bigahinduka, tukiyubaka, tukubaka ikibano, tukubaka amasosiyete yacu, tukubaka mbere igihugu, eka mbere n'isi yose. Tereza w'i Calcutta, abari bihebye bose buzura umunezero. Tereza w'i Calcutta yavutse itariki 26 ukwezi k'umunani 1910. Yavukiye muri Macedoine du Nord. Ubuzima bwiwe yabuhariye gufasha abakene, cyane cyane abakene ba rwose, abakene ba rwose barimwo abagendana ingwara zidakira, barimwo abafise ubumuga, abantu bahebwe, abana bo mwibarabara. Ngivyo ivyo yagiye amenyekanamwo cyane cyane. Tereza w'i Calcutta yaragizwe umwiranda na Papa Francisco tariki 4 ukwezi kw'icenda 2016, inyuma y'imyaka igomba gushika 20 yari iheze yitavye Imana. Uyo muntu adasanzwe nababwiye yuko yavukiye muri Macedoine du Nord. Yarafise papa wiwe yarasanzwe ari umwubatsi, uwo papa wiwe akaba yagiye kwitaba Imana. Tereza w'i Calcutta afise imyaka 8, ntibaramenya neza icishe se wiwe. Bavuga yuko yoba yahawe uburozi azira ivya politike, nivyo yarasanzwe akoramo kandi ariko ngo naho yitabiye Imana, nyina wiwe yagumye arera Tereza w'i Calcutta, amureresha indero rukristo idini rya Eklezia Katolika. Ubwo noneho arahava aramwigisha yuko ari vyiza kwama afasha umuntu wari we wese atacaravye kandi atana kimwe yisunze. Ku myaka 12 rero Tereza w'i Calcutta yarumvise umuhamagaro mujana kwihebera Imana, ariko imbere yaho yari no mu makorale, imigwi y'ubutumwa. Yari umuntu wakunda gusenga cyane. Yavuye rero ngo aja mu babikira, aza gusezerana burundu bazokwihebera Imana ubuzima bwiwe bwose. 1931 aca afata izina rya Marie Thérèse de Lisieux kugira ngo amwisunge mu karorero kiwe, ariko mu nyuma n'abamaze kuronka ububikira yavuye acaronka izina rya Marie Thérèse w'i Calcutta, ari naryo zina uyu munsi tumuzi ko kandi tukamumenya ko nk'umuntu adasanzwe. Rero mu 1947 ari mu gari ya moja, ariko aje kumenyesha ubutumwa mu Buhindi. Niho yumva ijwi rya Yesu rimubwira yuko yoreka kuza kwigisha, ariko mukaza gufasha abantu bafise ibibazo, barimwo bamwe bagendana ubumuga canke abavutse ari birema, eka abantu bari mu makuba menshi atandukanye, harimo n'izo ngwara zidakira. Niho rero mu nyuma muryango umaze kumurungika mu Buhindi, za New York n'ahandi, yahava ashinga umuryango w'ababikira baba Charité, nyine bafasha imfuvyi, bagafasha abagwaye imibembe. Yavuye rero yubaka amavuriro atandukanye hirya no hino mu mpande zine z'isi. Yarakoze vyinshi gushika bavuga yuko yashoboye kuba afise ababikira 4,000 imbere yuko yitaba Imana, ngo bari mu bihugu 123. Eka mbere ngo yarafashije benshi, harimwo nabo badasangiye ukwemera mu bihugu by'abayisilamu. Abayisilamu barakunda uyo mubikira, baravye ibikorwa vyiwe yagiye arafasha abantu adacagura. Mbere ngo n'amajambo yiwe bagenda bisunga mu nyigisho bagenda batanga. Tereza w'i Calcutta yararose n'ubushimwe butandukanye, agashimwe kitiriwe Nobel, umudali w'inzahabu,
aho hose bagomba kumushimira ku bikorwa byinshi yagiye arakora ahatandukanye, cyane cyane yitwararika abantu barwaye, abana bo mw'ibarabara, abakene, abagwaye imibembe, eka abantu bose bahebwe. Nabibabwiye rero yuko yahavuye agirwa umutagatifu muri Eklezia Katolika ku tariki 4 ukwezi kw'icenda 2016, agiwe imbere na Papa Francisco basanzwe ari ku ntebe ya Petero. Aho hakaba ari nyuma yaho habonekeye ibimenyetso by'uko uyo mutagatifu, uyo mweranda yabandanije kuri bikorwa ngaha ku isi, kuko hari igitangaro kimwe cyabonetse, umugore yari afise ikivyimba mu mutwe. Araheza rero baraheza barasenga, basengera uyo mukenyezi bisunze uyo mweranda Tereza w'Ikalikita, ngo uyo muntu arahava arakira. Hari mu 2002 ngo mu nyuma kandi hari umugabo hariya mu Buhindi yari muri koma, mwe bita kuvuga yari yataye ubwenge, baje kumubaga. Kambere uyo muntu babona yuko adashobora gukira, mugabo ngo barasenga bambaza Imana baciye kuri mutagatifu Tereza w'Ikalikita. Iyo muntu arasubirana ubuzima, ngo niho uwo mupapa Papa Francisco yafatiye kugira ngo yemeze yuko iyo muntu agiye mu mutigiri w'aberanda bambazwa muri Eklezia Katolika. Akaba rero uno munsi yambazwa nk'abandi beranda inyuma y'imyaka ishika 20 aho yari yitabiye Imana. Mu gihe cy'ibibazo umbera igisubizo, mu nzira inyerera urankomeza mukunzi. Nagira mu nkundire rero tugaruke ku majambo meza, amajambo akomeye yavuzwe na Tereza w'Ikalikita, amajambo ashobora guhindura ubuzima bwa twe bw'abantu bigatuma twiyumvira ukundi. N'amajambo nkuko nabibabwiye ariko arafasha isi yose, abantu bariko barisunga, yaba abari muri Eklezia Katolika n'abatayirimo, kuko basanze ayo majambo yiwe ari nkoramutima. Ndanabibutsa yuko mu biganiro nk'ibi tuze kubabwira ayo mateka y'ibyabaranze tubishyize imbere cyane, ariko tuza kubabwira amajambo akomeye bavuze kugira ngo ayo majambo ashobore kutwubaka, aduhindurire n'ubuzima. Tereza w'Ikalikita rero yagize ati, urankomeza mukunzi. ubwoba bw'ejo hazaza ni ikimenyetso cy'uko iyi minsi urimwo utariko urayikoresha neza. Ukaba ufise ubwoba bw'ejo ni ikimenyetso sindamusiga by'uko iyi minsi utariko uyikoresha neza. Niko Tereza w'Ikalikita yabivuze. Hari ibindi yavuze agira ati, niba ugira neza bashobora kuvuga ko wikunda, utari kubikora nk'uko babishaka, bakavuga amajambo menshi, atariko ntibiguca intege, wewe bandanya intego yawe ushike kuco wiyemeje, kuko mu minsi yose ntibazokoma bashima ivyo umuntu ariko arakora. Tereza w'Ikalikita yaravuze ngo uzumenye ko ivyo umaze imyaka myinshi wubaka ushobora kubisambura mu mwanya mutoye, mu munsi umwe, mbere mu isaha imwe. Umuntu rero yo kwama agavye mu vyo ariko arakora, yiyubara kugira ngo ivyo yubatse igihe kinini ntabisambure mu kanya gatoyi. Yaragize ati, iyo wishimye abantu batari baki barakugirira ishari, wewe raba ico uriko urakora, ntiwumve ivyo bariko baravuga, kuko bohava baguca intege. Hari irindi jambo yavuze Tereza w'Ikalikita ati, ibintu bito bikoranwe urukundo biruta vyinshi bidakozwe mu rukundo, ngo ariko kandi ibyo bikoranwe urukundo birashobora guhindura isi yose. Ibintu bito bikoranwe urukundo byoshobora guhindura isi yose. Yaragize ati, igihe nyaco n'ubunyene, nturindire ejo hazoza kuko ntuzi ibyaho, ntiwiyumvire kandi ibyejo haheze kuko haramaze guhera. Igihe gikomeye ni igihe c'ubunyene, ibyo ufise ukora bikora ubunyene, nturindire ejo. Umwanya mwiza n'ubunyene, ugomba kugaruka mu bunywanyi bwamwe n'Imana,
si ejo haheze, ejo haraheze, ejo hazaza ntuzi ivyaho. Umwanya mwiza ni ubu nyene. abo yakuye kucya Yarongeye avuga ati abantu bamwe baza mu buzima bwacu baje nk'umugisha, abo yacu mu gihe abandi nabo baza batubera ivyirwa, batubera isomo. Hari abantu baca imbere yawe ukaba umugisha mu gukemura ibibazo wari usanganywe bakabigufashamwo, n'abandi baza bakwigisha bakakubera isomo. Ibi birahambaye, nibaza ko umuntu wese abizirikana. Uriko urabona baguciye imbere ko bose bataje nk'umugisha, ariko hari abaje amengo ni ivyirwa imbere yawe. Nuko rero ubimenye, uzoza uramenya uti umuntu anciye imbere mbega anziye nk'umugisha canke anziye nk'icigwa. Nivyo bibiri gusa, nta kindi gituma umuntu ashobora kuza imbere yawe. Hari igihe rero umuntu ashobora kuza imbere yawe wowe ukabona ibindi. Oya, ataje nk'umugisha, aje ngo akubera icigwa. Naho yoba ugomba kukwaka ubuzima, naho yoba umusuma, naho yoba umuntu agomba gusubiza inyuma iby'ubuzima bwawe, harimo icirwa mu gihe atakubereye umugisha. Teresa Karikita aravuga ati nshobora gukora ibyo udashoboye, nawe ugashobora gukora ibyo ntashoboye. Ushobora gukora ibyo udashoboye, nawe ugashobora gukora ibyo ntashoboye. Ati tubishize hamwe rero dushobora gukora ikintu gikomeye. Wa wundi acagira ati umuntu wese aca imbere yanje, umuntu Imana icisha imbere canke ku rugendo rw'ubuzima bwanje, ni umugisha, ni ingabire. Kandi umuntu wese yamafise icyo ashoboye, ntawe ushobora byose. Mugabo abantu babishize hamwe barahava bagakora ibikomeye. Hari ikindi yagize ati nahora nibaza ko amasengesho canke ibisabisho bishobora guhindura ibintu, ariko nasanze naribeshe. Namenye ko amasengesho adahindura ibintu, ahubwo amasengesho ahindura abantu, maze abantu akaba aribo bashobora guhindura ibintu. Amazu y'igisagara cacu ntazokubakwa n'amasengesho, ibiraro ntibizotarugwa n'amasengesho, abagendana ubumuga bacu tugomba gufasha, barutse imbere ya abari mu bibazo bitandukanye, si amasengesho azobafasha. Amasengesho azodufasha guhinduka, maze natwe tugaruke duhindure ubuzima bwacu, duhindure ibintu. gushima ndebye imirimo Arongera akagira ati ni Teresa Karikita ati ku mugoroba w'ubuzima bwacu, ku mugoroba w'ubuzima bwacu ntituzobazwa ubutunzi, ntituzobazwa amashure, ntituzobazwa amatungo twari dufise, tuzobazwa ingene tweretse urukundo umugenzi. Nari nshonje uramputwonja, nari nyote uramputwonywa, nagenda gusura nyambika, nari mwibohero uraza kundaba. Tuzobazwa urukundo. Ibindi byose nibidufasha ngaha mu buzima, ariko icyo tuzobazwa ni urukundo tweretse uyundi muntu. Arongera akagira ati urukundo ntirusaba kuba umuntu adasanzwe. Kugira ukunde ntibisaba yuko uba umuntu adasanzwe, atariko nyabuna bisaba kuba umuntu atarambirwa mu kugira gute, mu gukunda. Teresa arongera ati nimba ugomba guhindura ibintu, tangurira mu rugo rwawe. Ntiwiyumvire yuko ushobora guhera ahandi hantu, hera mu rugo rwawe. Amahoro canke intambara bihera mu rugo, iterambere ry'igihugu rihera mu rugo, iterambere rya ekleziya, iterambere rya marihera mu rugo, kuko mu rugo niryo soko ry'ibyiza canke ry'ibibi. Ugomba rero kw'igihugu, ugomba guhindura ibintu, hera hariya mu rugo rwawe. Yarongeye agira ati igihe cyose umwenyuriye umuntu ni ikintu gikomeye uba umukoreye. Kumwenyurira umuntu gusa, wa wundi agira ati simvuze ibyo ntanga, niwabura icumu umuntu uramumwenyurira. Ibi ntibisanzwe, ushobora no kubwira ijambo rito umuntu
ririmwo urukundo no kumumwenyurira, iryo jambo rigahita rimwubaka mu buryo budasanzwe. Niwe yavyivuze ko agira ati ntabwo nkora ibikomeye, nkora duto mugabo nkadukorana urukundo. Kora bito ubikorane urukundo. Kora bito ariko bikorane urukundo. Nutashobora kubikorana urukundo rwinshi, bikorane basi ruke. Nutagira na ruke ubura basi ubikore. Niko Tereza w'ikarikita abitubwira mwaya majambo meza. Aragira ati ibyo dukora twibwira ngo ni bito, tukibwira ngo ni nk'igitonyanga canke ni nkima rimwe mu nyanza canke mu kiyaga, ngo ariko umenye ko inyanza canke ikiyaga gishobora kugabanuka kubera igitonyanga kimwe. Amajambo ya Tereza w'ikarikita n'amajambo meza cyane. Hari kindi yavuze, ijambo yavuze rikomeye ngo Imana ntidusaba gutsinda, idusaba kugerageza no guhozako. Ntuze wibwire ko Imana igusaba gutsinda, igusaba kugerageza no guhozako. Hari kindi yavuze ngo nimba uhora ucira abantu urubanza, ntuzoronka umwanya wo kubakunda. Ufata umwanya munini uvuga abantu, ubacira imanza, none uzobakunda ryari? Ku mwanya wo kubakunda warubonyene, weho ufata umwanya wo kubacira imanza. Yaravuze ngo amajambo magufi ariko meza arashobora guhindura ibyiyumviro by'uyabwiwe. Umuntu ashobora kumubwira ko umukunda, iryo jambo rikazomuryohera. Umuntu urashobora kumubwira yuko ari mwiza, iryo jambo rikazomuhimbara, akazorigendera ko ubuzima bwiwe bwose, akumva kandi akabona yuko hari ico ashoboye mu buzima. Jambo ni rito mugabo riragira ikimazi kuwuri bwiwe. Yaragize ati muri Amerika hariho inzara, ariko ngo sinzara ihari, sinzara y'ibintu ihari, hari inzara y'urukundo. Ijambo rizana no mu gihugu cacu uyu munsi. Mbega hari inzara y'ukuri y'ibintu? Hari ubukene bw'ibintu canke hari ubukene bw'urukundo? Amajambo yagirirwawe ngo yagize ati benshi bishwe no kubura urukundo. Ni wabona umuntu ku nzira ariko aragira ibibazo mu byo gufungura no mu byo kwambara, mu by'imibereho yiwe kubera ubukene, burya ngo reka hohoterwa nuko abantu batagira urukundo. Yaragize ati nimba ucitse intege nuko wari wizeye ko ushoboye byinshi. Ego nimba ucitse intege nuko wari wizeye ko hari ibyo ushoboye. Umuntu ntacashoboye, umuntu ashoboye bike. Imana nayo ntishobora kuza kuzuza umuntu yiteze ko byose abishoboye. Irafata umwanya kigira kugwana ko abazi yuko hari ibyo badashoboye. Nubavuga ko ucitse intege rero nuko wari wiyizeye. Ayo n'amajambo adasanzwe avugwa na Tereza w'ikarikita. Yaragize ati ikibazo mu buzima si ubwinshi bw'ivyo utanze. Ikibazo mu buzima, ikibazo si ubwinshi bw'ivyo utanze, ariko ikibazo mbega ubitanganya urukundo. Urukundo kwa Tereza w'ikarikita ni ikintu kidasanzwe. Yarongeye agira ati Imana siyo yaremye ubukene, ubukene bwaremwe n'abantu. Imana siyo yaremye ubukene, ubukene bwaremwe n'abantu. Imana kubera ngo yaduhaye ibintu byo gutunga, ngo yaduhaye ibintu byo gusangira. Aya majambo arakomeye bagenzi. Yaragize ati ni mube abizigirwa no muri bito. Yesu yari yavuze ijambo risa nk'iri. Mbega nimutaba bizigirwa muri bito, ninde azobashinga byinshi? Nimutaba beza mu gutunganya itunga ribi, mutaba bizigirwa mu gutunganya itunga ribi, ninde azobashinga itunga ryiza? Amajambo Tereza w'ikarikita ayavoma n'iryo jambo
ya Yesu. Ikale amajambo yose amaze kutubwira, murazi neza yuko Bibiliya igitabo c'Imana amajambo Yesu Kristo yagiye agarukako amajambo atuganisha ku rukundo. Yaragize ati kwiherezo y'ubuzima bwacu hazosigara ari twebwe turi kumwe n'Imana yacu, ntabwo tuzoba turi kumwe n'umuntu n'umwe. Ku mugoroba w'ubuzima bwanje nta muntu n'umwe azoza kuntabara, tuzoba turi kumwe n'Imana kumbura n'ibikorwa byandanze. Turi ngaha ku isi mu ngendo, baradufasha n'abasaserdoti n'abandi bose bashobora kutwunganira muri ibi na biriya, ariko ku mugoroba w'ubuzima bwanje ndiko ndaba mw'uyu mubiri, maze kuva mw'uyu mubiri ni jewe n'Imana kumbure n'ibikorwa noba narashoboye kurangura. Hari irindi jambo yavuze ati iyo tubona dutsitara ku rutare ntidushobora kwibaza yuko urwo rutare ariko twohonyorako kugira ngo tubandanye urugendo rwacu. Urabona utsitara kandi ukarwa, utsitara ku rutare canke ikindi kintu, urwo rutare canke ico kindi kintu cisunge ugihagarare ko gihonyoreko, ugitambukireko, gishobore kuba ikiraro canke kidufashe gukomeza urugendo rwacu. Yaragize ati nimba udashoboye gufasha abantu 100 ngo burabasi ufashe umuntu n'umwe, ariko ubikorane urukundo. Urukundo kwa Tereza y'Ukarikita ruguma rugaruka. Yaragize kandi ati ni icaha kibi cyane gukorora inda, kubera yuko vyica abantu babiri, vyica umwana kagenda, ariko kandi birica n'umutima w'umuvyeyi. Gukorora inda rero yarabishimangiye yuko ari ikintu kibi cyane. Yarongeye agira ati inyenyeri n'ukwezi bigenda vyicecekeye, ibiti n'amashugwe birakura vyicecekeye, kandi ibyo bidufitiye akamaro kanini. Natwe bw'abantu rimwe rimwe ngo birakeneye yuko twicecekera kugira ngo dushobore gukora ibihambaye. Ayo n'amajambo ya Tereza w'Ukarikita. Ari kindi yavuze gikomeye cyane, iri jambo yavuze rikomeye cyane ngo amaboko afasha arusha ububasha iminwa isenga. Iryo jambo rirakomeye cyane. Byo mariki ndiko ndasenga ntashobora gufasha mugenzanje, ngo ntumva ko bihambaye ku muntu kuri ubu atasenze, ariko arasenga mu bundi buryo, ariko arafasha mugenzi we. Ndumvira ijambo tworigira ryacu uyu munsi, aho tubona amasengero yuzuye, mugabo tukabona abafise ibibazo ni benshi, migabo abantu babo kwa bonyene. Umuntu ashobora kubura n'umuti kwa muganga, ashobora kubura na paracetamol, ugasanga umwana ntiyagiye ku ishure, ugasanga mu buzima bwiwe uyo muntu ubukene bwaramwegeranije, mbega aba wenyene ko amasengero yama yuzuye. Uyo muntu ari ku nzira y'ubuzima bwanje, ubwira ijambo rya Tereza y'Ukarikita naco ryombwira uyu munsi, bigatuma agira ico mpinduye. Yarongeye ati nohitamwo gukora amakosa mu bugwaneza kurusha gukora ibitangaza mu guhemuka. Nohitamwo gukora amakosa mu bugwaneza, amakosa ntiyari yemewe, mugango yohitamwo kuyakora mu bugwaneza hako yokora ibitangaza abikora mu buhemu. Munkundire aya majambo ya Tereza y'Ukarikita ndayasozerere kwa aya majambo yavuze agira ati baho ubuzima bworoheje bizofasha abandi kubaho. Burya ngo igihugu gifise abantu bafise amatungo menshi ngo bituma ngo abandi baba mu buzima buruhije. Igihugu gifise abantu bafise amatungo menshi ngusanga gifise n'abandi bari mu buzima buruhije. Byoba vyiza rero ngo abantu babayeho ubuzima bworoshe
kuko bituma ngo bifasha abandi. Iri jambo rya nyuma muyo yavuze Tereza w'Ikarikita yagize ati ntukarorere ko umuyobozi agukorera ibyo ushoboye kandi nawe ushoboye kuvyikorera. Ntukarorere umuyobozi ngo agukorere ivyo nawe ushoboye kwikorera. No mu gusenga nuko n'Imana yacu dusenga ku munsi niko kuko ntidushobora kurindira ko ivyo dushoboye Imana ariza kubidukorera, kandi yaduhaye ubwenge bikore natwe, hanyuma aho tunaniriwe kumbure Imana idufashe. Ari nka wa wundi yavuga ati kora nkuko Imana itahari, ariko kandi wizere yuko atana kimwe ushoboye udafashijwe n'Imana. Urumva ayo majambo? Mugabo ukore nkuko Imana yoba itahari, mugabo kandi umenye ko atana kimwe ushoboye udafashijwe n'Imana. Ngayo rero amajambo nagombye kubasangiza uyu munsi hano kuri televiziyo Umuvugizi. Hashobora kuba hari ijambo ryagucitse, usubire hariya mu ntango kuri televiziyo Umuvugizi, nanone ugire sabone nimba utarabikora, ugire subscribe, ugire partage, kugira ngo aya majambo abandanye gushikira benshi, tubandanye twubaka isi. Surabahumuriza abari bicaye ku cyavu n'ibikoma.